Viljapuute kevätlõikusega on nüüd juba kibe kiire käes. Võtame ette ühe vana õunapuu hoolduslõikuse Väino Eskla käe all. Väino, mis meid siis täna siin ees ootab? Ühe vana õunapuu korrastamine? Jah, see on vana juba 40-50 aastat ja teda on lõigatud viimati üle-eelmisel aastal ja enne seda siis mitu aastat järjest. Temal on põhjalik noorenduslõikus tehtud, aga praegu on ta kasvanud ühe aasta veel päris tugevasti, nii et nüüd tuleks teda hakata harvendama. Millest alustada? Vana puu lõikamisel üldse peame alustama kõigepealt maapinnalt. Vaatame ümber tüve. Kas tüvi on terve, kas ei ole kahjustusi. Kui tüvi on täiesti terve, kui võraoksad on täiesti terved, siis võib ka 5-60 aastast puud täiesti hakata noorendama ja mõne aasta pärast võib kanda väga head saaki. Aga vähiga mida teha? Kui vähihaavandid on nii tüvel kui ka põhioksel ja nad on juba üle poole tüve või põhioksa ümbermõelust, siis on küsimus, kas seda puud on mõtet hakata taastama. Kui aga on üksikud väikesed vähihaavandid, siis neid tuleks lõigata siis siledaks, desinfitseerida mingi seenhaiguste tõrjevahendiga ja katta ka puiduosa aiavahaga ja jääme ootama, mis edasi saab. Miks need tüükad siis väga ohtlikud on? Tüükad ei kasva kinni, kuivavad ära, siis võib juhtuda, et mädanik tekib sisse, see läheb põhioksa edasi, läheb isegi tüves edasi ja aastate pärast on puu hoopiski raskemas seisus. Kui nüüd lõikama asuda, millised oksad eelkõige peaks ära lõikama? Tuleks lähtuda eelkõige sellest, et võra sees tekiks selline lehtrikujuline tühemik, et valgus pääseks paremini puule ligi. Siis, et sellised oksad, mis kasvavad otse püsti üles, need, mis lähevad päris võra sisse, mis suunduvad otse maapinna suunas, sellised tuleks ära võtta. Ja siis peaks lähtuma ka veel puu üldisest kujust. On laiuvama võraga puid, on püstisema võraga puid. Vastavalt sellele tuleb siis ka oksi suunata kas püstsuunas või... Kas on selliseid lõikamistehnikaid, et saabki lõigata juba nii, et vesivõsusid tekiks vähem? Üks põhimõte ongi see, et kui tüügast ei jäta, siis selle oksa lõikekoha ümbruses olevaid uinunud pungi on vähem ja sealt ei tekigi uusi vesivõsusid. Teine põhimõte on see, et oksa ära lõikamisel jätta alles võimalikult jäme oks, et toitained, mis puust üles suunduvad, need, mis algselt pidid minema sellesse ära lõigatud oksa, et need jaotuksid selle alles jääva või alles jäävate okste vahel ära. Sel juhul puul ei teki kiusatust nii palju ka vesivõsusid välja kasvatada. Mida peenemad oksad on, mis alles jäävad, seda rohkem suunab puu jõudu uute vesivõsude tekkes. Kui palju vana lõunapuul siis üldse oksi ära lõigata võiks? Kui puu on väga kõrge, kui ta on 4-5 meetrit kõrge, no siis ühe aastaga teda täielikult ei noorenda, vaid jaotame selle siis kas ühe, kahe või kolme aasta peale isegi selle noorendamise ära. Puu vajab ka päikese valgust, et ta saaks lehtede kaudu seda kätte, aga kui lehti ei jää või neid jääb väga vähe, siis puu jääb sellega esimese aastaks väga kiratsema. Mille järgi määrata ära need oksad, mis kindlasti alles jääda võiks? Alles peaksid jääma võimalikult rõhtsamad oksad. Mida rõhtsam see oks on, mis tüvest või ka järgnevast suurest oksest välja kasvab, seda kindlamalt suudatama kanda saaki ja järgnevaid oksi. Millised on olulised nipid ja töövõtted, et lõikamine kulgeks kõige paremini? Üks põhireeglitest, mida peaks jälgima, on see, et me kasutame vaheliti teradega, ehk möödakäivate teradega kääre ja asetame selle lõikava tera vastu alles jäävat osa, et tüükalt me ei jätaks, püüame hästi lähedalt ära lõigata selle oksa. Kui me saeme ära vanu oksi, siis nad on üsna rasked ja ta rebib ka kaasa kas tüve küljest või teise oksa küljest suure koore riba. Kui me hakkame seda jämedat oksa saagima, siis me teeme esialgu oksa alumisele küljele lõike. Ja kui nüüd ülevalt hakkame saagima, siis murdub see oks keskelt pooleks, aga tüügas jääb alles ja koore riba ei tule kaasa. Millal peale varakevadise aja võiks viljapuude lõikusega veel tegeleda?
Üha rohkem on hakatud kasutama suvist lõikamist. Tegelikult võib suvel lõigata kõiki puid. See on pärast seda, kui pungad on avanenud, lehed on täis kasvanud juba. Ja viljapuude puhul ongi nii kevadine kui suvine lõikus mõlemad päevakorral ja mõlemad täiendavad teineteist. Kevadine lõikus üldiselt soorustab seda vegetatiivset ehk võrse kasvu. Suvise lõikusega me võtame selle hirmsa kasvujõu tagasi ja lõikame juuni keskpaigast alates kuni augustikuuni. Sellel ajal võrsed küll kasvavad, kuid uusi võrsed tavaliselt enam juurde ei tule. Kui me aga võtame nad kasvu alguses juba ära ja jätame alles sellised oksad, mis tõesti meil vaja on, mis on rõhtsamad, siis me säästame puu energiat, puu toitained ja jõudu selleks, et ta suunaks need just meile vajalikesse ja viljakandvatesse osadesse. Lisaks sellele, et põhijooksad peaksid rõhtsad olema, millest me enne rääkisime, et nad suudaksid kanda seda raskust, on võra sees vajalik jätta alles ka võimalikult rõhtsad oksad, sest need kannavad rohkem vilja.